Каникул кэмигэр хайдах оҕо күннээҕи олоҕун табыгастаахтык, туһалаахтык тэрийиэххэ сөбүй? Оҕо дьиэҕэ эбээһинэстээх буолуохтаах, хайаатар даҕаны. Туран бэйэтэ оронун хомунар, бэйэтэ туспа территориялаах, зоналаах. Биир доҕостоох дьиэҕэ үс оҕолоох буолан олорбуккут иһин, хас биирдии оҕо бэйэтэ пятачок сирдээх буолуохтаах. Ол сиригэр кини бэйэтэ эппиэттиир. Ыһыллаҕаһыгар уонна ырааһыгар. Хас биирдии оҕо бэйэтэ туспа аһыыр иһиттээх буолуохтаах. Олор бары уопсай иһиттэн остолобуой курдук аһаппаккыт, биллэн турар дии саныыбын. Өссө ордук өскөтүн бары чаас бары тус-туспа чааскалаах, тэриэлкэлээх, тус-туспа биилкэлээх, ньуоскалаах буоллахтарына. Билигин холобура кыһыҥҥы кэм оҕо таһырдьа тахсан оонньууругар усулуобуйа суох, онон кини үксүн биир салгынынан тыынан, холобура дьиэ иһинээҕи салгын ас-үөл астанар чаан бөҕө тахсар, таҥас-сап сууйуллар, онно барыта биллэн турар химия араас частичкалара химмир дьиэ иһэ маннык оннуйалаах сибиэһэй ыраас салгын диэбэккин. Ол иһин дьиэни оҕолор утуйа сыттахтарына хайатар даҕаны салгылатар наада. Кухняҕытын, залгытын аанын, ааҥҥытын билиҥҥи, билиҥҥи түннүк барыта арыллар, ааҥҥытын диибин даҕаны. Түннүккүтүн арыйаҥҥыт, хайатар даҕаны салгылатаҥҥыт, дьиэ иһин циркуляциялатан салгынын уларытыахха наада. Ол барыта тыҥаҕа олус суолталаах. Быйыл бу оҕолор наһаа ыарыйдылар. Билигин даҕаны төллөллөр, олох төллөрө маннык хайда тахсан биэрбэт. Ону биһиги учууталлар баатын билэ сылдьабыт. Уонна кылааска эмиэ 30 оҕо, 35 түөрт оҕо биир 48 квадратнай миэтэрэҕэ олороллор, салгыны барытын тыыналлар. Түннүгү биһиги кыайан уруок кэмигэр арыйбаппыт, перемена кэмигэр успейдаан салгылаппаппыт. Аһара тымныйан хаалыа биитэр хайаатар даҕаны оҕо баар буолар. Тымнытан кэбиһиэххэ сөп. Ол иһин аны учуутал эмиэ тымныйыан сөп. Онон биһиги наһаа итинэн үлүһүйбэппит. Үөрэх процеһын кэмигэр хайдах салгылатар условия суох курдук. Ону таҥныахха наада, хайыахха наада. Онтон эһиги дьиэҕитигэр холобура салгыны үчүгэйдик уларытыахтааххыт. Оҕолор кыайан таһырдьа тахсан билигин салгынан тыымматтар симэс. Ыраас салгын сии тахсабыт диэбэккит. Куорат салгына барыта туох дии эмиэ гаас барыта куорат сыта-сымара, ыраас салгын суох. Өскөтүн үчүгэй, эһиги оҕоҕутун тыаҕа ыыттаххытына биитэр оҕоҕутун кытары тыаҕа олох дьаһынньана, өрүү бардаххытына. Быһылдьаҥҥыт оҕоҕут туохха эрэ маннык привязаннай буолуохтаах. Наар тугу да гынара суох буолан дэйбэҥнии сылдьыа суохтаах. Оҕоҕо биллэн турар бириэмэтэ наһаа уһун буолар. Маннык улахан киһи курдук кини сыаллаах-соруктаах сылдьыбат, күннээҕинэн тэйбэҥниир. Дьэ, ыҥырдаххына кэлэн аһыа, ыһытта ыһытыа, тур диэтэххинэ туруо. А так оҕо бэйэтэ маннык ис санаатыгар, иһигэр бэйэтэ уже мэйиитигэр туора маннык былааннаах, сыаллаах-соруктаах туруохтаах. Сарсыарда туора гынардыы. Ол онно мин тэрийэммин, ону кини тугунан эппиэтинэс ылыан сөбүй? Үөрэҕэр. Холобура, кини күҥҥэ сарсыарда туран баран, кыратык оонньуу түһэн баран, чэ, 10 чаастан саҕалаан 30 мүнүүтэ олорон, хадааччы уоттаатаҕына туох да онно куһаҕан суох. Или примет суоттаатаҕына, эбэтэр тугу эрэ устуу оҥордоҕуна, списывание нууччатын тылыгар. Күҥҥэ биир чаас дьарыктаннын, онтон киниэхэ туох да минус буолбат, плюстан атын. Киэһэ эмэ утуйарыгар кини былаанынан утуйуоҕа. Бүгүн сарсыарда мин сарсын сарсыарда турабын, уонна холоро аҕыска туруом, уоҥҥа диэри ыһылай хас чаас баарый? Аҕыс-тоҕус. 2 чаас баар устата кини свободнай, киниэхэ ол наһаа элбэх. 2 чаас устата компьютерга олордоҕуна ол наһаа уһун. 2 чаас устата кини ас астыа суоҕа, дьиэни хомуйуо суоҕа, эмиэ мээнэ тэйбэҥнии диэн сөп. Ол иһин кини былааннанар, мин билигин туора успейдааммын туохпун ситэрэ охсуом, компьютерга туора оҥордоохпун оҥоро охсуом, конструкторынан оонньуу охсуом, уруһуйдуом иин диэн баран, 10 чаастан 11-гэ диэри дэличчи олорон биир переменалаах суоттаатын уонна суруйдун. Ол киниэхэ моторикатыгар олус үчүгэй маннык дьарык буолар, кини мэйиитигэр оннук туох үөскээн хаалар команда тугу гыныахтаахпын диэн диэн. Оҕону нагрузкалаан диэн буолбатах төрөппүттэр оннук дии санаамаҥ олох. Куруук киһи үөрэнэ сылдьыахтаах. Маны дьарыктаах буолуохтаах. Кинилэр билигин Күн аайы иистэнэр дьарыктара суох буоллаҕа дии. Күннэр тугу эрэ валяйдыыр дуу, таҥас баайар дуу, ас астыыр дуу. Туохтара баарый? Илэ таһырдьа тахсаннар хаар күрдьэллэр дуу, оҕолор туохтаҕын улахан дьарыктара суох үөрэхтэриттэн ураты. Үөрэх баар, кинилэр сүрүн саамай эппиэтинэһи ылынар, бэйэлэрэ бас билэр дьарыктара. Билии баар, бараммат баай диэн диэн оҕолорго куруук кэпсии сылдьыҥ. Дьэ бүгүн байаҕын, эн бүгүн бэйэҥ капитал, капиталгын оҥостоҕун, биир чаас устата олороҥҥун офискар үлэлээ дии. Холобура, кини оҕо үлэлиир рабочай остуолун офис курдук оҥоруохха наада. Ары интэриэһинэй гына. Оҕо онно бүгэн олорон маннык комфортно наһаа сөбүлээн олорорун курдук гына. Ол иһин оҕолоргут режимнээх буолуохтаахтар, кинилэр истэригэр былаанныахтаахтар. Мин утуйалларыгар уже хасын баччаҕа турабын, туран баран маны гынабын, онтон ону гынабын, онтон ону гынабын диэн сотору-сотору чаһыыны көрө сылдьарга, чаһыыннан олорорго үөрэтиэххэ наада. Уонна инники прогнозтаан эмиэ холобура тохсуска диэри тугу гыналларын уже эрдэттэн былааннаан кэһэҕин. Тохсуска оскуолаҕа барыахтара дии, ахсыс чыһылаҕа бүтэһик күннэр ол аата өссө ханнык утренникка бараҕыт онно этэн кэбиһиҥ оҕолоргутугар. Холоро биһиги тохсунньу бастакы күнүгэр бу манна барыахпыт театрга, онтон иккискэ эбээлээхпитигэр сынньана эбээлээхпитигэр ыалдьыттыы барыахпыт, онтон Рождествоҕа кимнээҕи кытары көрсүһүөхпүт, онтон бу күҥҥэ бачча чааска музейга барыахпыт, эбэтэр катокка барыахпыт, бассейҥҥа барыахпыт диэн барытын күнүнэн маннык расписывайдаан кэбиһэҕин, дисканан суруйаҕын ручканнан уонна ылаҥҥын көстөр сиргэ ыйаан дуу, магниттаан да, скотчтаан да кэбиһэҕин. Ону оҕоҥ көрө сылдьар, уонна кини олох олох уже мээнэ буолбат. Уонна доруобуйаҕытын көрүнүҥ. Төрөппүттэр бэйэҕит доруобуйаҕытын көрүнүҥ, бу күннэргэ онно оҕолоргут ити бронхиттарын, хөтөллөрүн олох турунан тураҥҥыт эмтээҥ. Ол онно мин эһиэхэ ити алта суол, алта араас метан компания эмтэрин диэххэ сөп, итини эмтиэмин ааттыыбын, эмкэ майгыныах.